Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal dan foutbol. La Passe i ofisyelman sanpyon Championship. Sa lekip Digwa ti asir tit lig Instal yer apre viktwar dominan 3-0 kont Bel Ombre, en rezilta ki'n osi konfirm zot retour dan Premier League sezon prosen avek selman de match ki reste zot pour zwe. La Passe ti'n antre dan sa match desizif, konsyan ki viktwar ti pou kouronn zot sanpyon e zot ti delivre. Toudmenm, premye lanmwatye ti en zistwar diferan, avek Bel Ombre ki ti reste solid, la zot defans konpak ek disiplin dan milye laplenn ti rann La Passe fristre. Menm si zot ti annan lezer dominasyon an term posesyon, La Passe ti vwar li difisil pour kree bann sans kler e konkret, donk 0-0 ti skor lafen premye 45 minit zwe. Me dezyenm lanmwatye ti anmenn en diferan lenerzi, selman 11 minit dan sa half, La Passe ti ouver skor. Dan 56yenm minit, kaptenn Brandon Franchette ti fer son prezans konte lo cross Elton Monet avek konfidans i pou sot pli o ki tou e bat keeper Michael Leon pour donn son lekip lavans 1-0. Sa gol ti sanz momentum sa match, Bel Ombre ti forse ouver zot defans e kit bann lespas, e La Passe ti kapitalize. Dan 75yenm minit, Tafita ti double zot lavans avek zoli gol byen egzekite lo cross Franchette e efektivman met en lanmen lo lakoup. Selman 2 minit apre, okenn lespwar Bel Ombre pour fer en comeback ti evapore. Lot Malgas, Raza, ti azout en trwazyenm dan 77yenm minit e kouronn en dezyenm lanmwatye dominan e asir viktwar 3-0. Lo souflet final, ti lazwa pour lantouraz sa lekip, zot selebre en tit ki reflekte konsistans, determinasyon e kalite toudilon sezon. Sa viktwar i non selman asir La Passe tit lig, me osi konfirm zot retour dan Premier League sezon prosen, apre en sezon dan lig dezyenm divizyon Sesel. Nou parkour pa'n, fransman mon dir ou, i pa'n fasil li. E si nou ti annan en lekip ki petet bann zwer ki la ti'n ale, petet nou ti pou en pe dan difikilte. E sa, mon felisit mon bann zwer akoz zot tou ti'n reste dan lekip, kantmenm lekip in desann dan Championship. Pour Bel Ombre, menm en performans solid dan premye lanmwatye, sa defet i souliny defi ki zot in fer fas avek kont en lekip determinen pour lev lakoup. Zot reste setyenm avek 18 pwen. Mon pa dezapwente, nou zwe ase en bon match, nou'n tenir, ou war ou menm. Gol pa'n vreman, kan ti sans kantmenm La Passe in en pti pe kontrol, be selman nou a get nou next game, ki nou pou fer, ou war. Ozordi mon ti kontan, mon ti ganny en rezilta pozitif, en win, i garanti nou reste dan Championship, e malerezman i pa'n arive, e ou kapab mazinen La Passe en tim ki ganny lakoup lig, i respekte, i ti pe vini pour li zwe, pour li gannyen, ou war. Apre sa match, nou ti osi demann asistan antrener lekip, Marius Franchette, ki bi La Passe apre son retour dan Absa Premier League. Nou'n ganny lakoup. E nou parkour dan Champions League, i ti en pe difisil. Mon dir ou difisil, ou konnen akoz? Akoz sa lekip dan Champions League la, Championship, zot en bann lekip ki annan ase potansyel. Zot kapab ariv devan, parey ou pe get Rovers, ou pe get menm Tigers, ou pe get LMS, i en bann lekip ki annan kantite potansyel ladan. E nou parkour pa'n, fransman mon dir ou, i pa'n fasil li. E si nou ti annan en lekip ki petet bann zwer ki la ti'n ale, petet nou ti pou en pe dan difikilte. E sa, mon felisit mon bann zwer akoz zot tou ti'n reste dan lekip, kantmenm lekip in desann dan Championship. Parey zwer in reste, sponsor osi in reste, i pa'n ale, nou siporter osi in reste, e pour sa mon felisit tou nou bann siporter ki'n deryer nou depi konmansman sezon ziska la, e personn pa'n ale, e mon krwar sa i ti en bon siny pour nou. Nou ti konnen pour dir nou pou bezwen ganny sa Championship pour nou kapab retourn dan premye divizyon. La ki bi La Passe la pour sa prosenn 2 an, 3 an? Bon, definitivman, i annan travay pour nou al fer. Definitivman, si fodre ranforsi lekip, nou pou ranforsi lekip, si nou anvi al devan. E pour sa, nou pou bezwen fer serten travay e train en pti pe pli for, en pti pe plis, e donn sa kantite ki nou kapab, si nou anvi reste dan Premye Divizyon. E mon krwar Premye Divizyon, bon, nou pou al travay, nou. Nou pou fer sir nou pou al travay, parey tou tim pou kapab ganny lakoup. E pour mwan, parey mon dir, mon felisit zwer, mon felisit nou siporter ki'n deryer nou, kan nou'n desann dan dezyenm divizyon, zot in deryer nou, e menm nou bann management, mon felisit zot, e nou prezidan osi, ki'n deryer nou kan nou'n desann, in la, in ed nou mannyer i kapab. Antretan, touzour dan foutbol, dan match League One ki'n zwe ozordi lo Stad Popiler, i annan lekip Mont Buxton ki'n fer viktwar 3 gol lo 2 kont Rangers. E dan beach soccer ozordi, de match lo progranm, Victoria City in fer viktwar 3-2 lo Equator, e i annan La Digue Power Boys ki li in perdi 8-6 kont lekip Perseverance. Dan beach soccer menm nou pou reste pour vwar ki yer ti annan en match lo progranm kot la 4 gol skor par Jarino Reno ti ed One Stone fer viktwar 7 lo 5 kont enn parmi zot bann rival, sa lekip Club Stormy Taka. Sa lekip Takamaka ti seye montre en pe rezistans, me form One Stone ti zis en nivo pli o ki pour zot oponan. Plis detay avek Gervais Dibignon. Ti pran selman 8 segonn dan sa premye tyer pour One Stone ouver skor, ler ki Ryan Servina i skor avek latet. Club Stormy Taka pa ti tarde pour reponn. En pti pe plis ki 1 minit pli tar, Glenny Gamatis i remet son lekip Club Stormy Taka dan zwe ler i egalize pour fer skor vin 1 partou. Servina ti remet One Stone devan dan 5yenm minit sa tyer pour fer skor vin 2 lo 1. Keeper Adela osi ti pe fer son prezans konte ler i azout son non parmi bann scorer. Parey labitid, la son shot i bat keeper Davis Leon pour en trwazyenm fwa e met One Stone devan lo skor 3 lo 1. Club Stormy Taka ti redwir skor alafason atraver Michael Kado lo en zoli gol akrobatik, ler skor i vin 3 lo 2. Sa skor ti reste ziska finisyon sa premye tyer. Dan 3yenm minit sa dezyenm tyer, lekip Club Stormy Taka ti egalize lo shot Médéric Jean-Baptiste, ler skor i vin 3 lo 3. Dan lespas 30 segonn, One Stone i repas devan dan sa match atraver premye gol Jarino Reno lo skor 4 lo 3. Dan 10yenm minit, Jarino i skor son dezyenm gol personnel dan sa match e met One Stone devan lo skor 5-3. Sa menm skor ti reste ziska finisyon dezyenm tyer. Dan trwazyenm tyer, le de lekip ti kontinyelman bataye. Selman 2 minit dan sa enn tyer, Stormy i redwir skor lo penalti Médéric Jean-Baptiste. Adela i save, me lo rebound, Jean-Baptiste pa ti pou manke. La i ferm lekar pour fer skor vin 5 lo 4. One Stone ti sa lekip ki ti pli anvi ranport sa match e pli determinen. La zot repran lavans de gol ler ki Jarino Reno i skor son hat-trick dan sa match, ler i skor son trwazyenm gol personnel e met One Stone devan 6 lo 4. Reno pa ti ankor fini dan sa match, la dan 10yenm minit, i skor en katriyenm gol personnel pour gard One Stone devan lo skor 7-4. Club Stormy Taka ti annan en dernyen mo dan sa match ler zot skor atraver lesey akrobatik Dayan Waro avek mwens ki 2 minit ki ti reste lo revey. One Stone ti gard zot lavans e ale pour ranport sa match lo sa skor 7 lo 5. Performans lekip ozordi, pour nou zwer ki nou annan, o, li fantastik. Akoz ki arive, Takamaka i premye lo latab, nou, nou sizyenm, nou'n mal konmans sezon. Nou ti napa bokou zwer la, be la nou'n ganny en pe zenn ki pe entegre dan nou lekip. Zwe pe aziste, nou'n perdi enn de pwen dan lenbesil premye round akoz sa bann zafer nou napa zwer. Nou'n perdi enn de byen boner, be la nou pe esey rekipere nou dezyenm round la, nou fer sir nou anmas tou pwen posib, annou gete mannyer i tonbe. Performans pa'n move li. Mon sonny tim ki menm kalibre ki nou menm, me selman nou'n donn tou nou perform, parey ou war, nou'n byen perform. Petet kwa ki pa'n marse dan lekip ozordi, ki kapab fer zot kout zot sa match? Anyways, nou mank bokou sans. Mon krwar i annan bann sans kler ki nou ti kapab gannyen. Ler zwe ti en pe tight, si nou ti pas devan, mon krwar nou ti ganny match. Mersi pour ki'n swiv.